Vinnumálastofnun bárust í dag tilkynningar um uppsagnir á 800 starfsmanna í 15 hópuppsögnum, fleiri en nokkru sinni fyrr á einum degi. Alþjóðavinnumálastofnunin telur að nærri helmingur vinnandi fólks í heiminum eigi á hættu að missa vinnuna að hluta eða fullu vegna koronavirufaraldursins. Forstjóri Landspítalans hefur miklar áhyggjur af því að hjúkrunarfræðingar hafa fellt nýgerðan kjarasamning. Hann óttast uppsagnir og hvetur samninganefndir ríkis og hjúkrunarfræðinga til að semja. Stúlka í Kársnesskóla segir það graf alvarlegt ef fella þar niður kennslu í næstu viku vegna verkfalls Eflingar. Hún hefur kvartað til umboðsmanns barna. Hún hefur lítið geta mætt í skólan í tæpa 2 mánuði vegna verkfalla og veiru. Guðjón Valur Sigurðsson, landsliðsfyrirliði í handbolta og markahæsti landsliðsmaður sögunar, tilkynnti í morgun að hann væri hættur í handbolta. Hann skilur sáttur við langan feril. Gott kvöld. Fleiri mistu vinnuna í hópuppsögnum í dag en nokkru sinni fyrr á einum degi. Forstjóri Vinnumálastofnunar býst við að enn bætist við í kvöld og á morgun. Í dag hefur borist tilkynningar um hópuppsagnir frá 15 fyrirtækjum og þar undir eru milli 700-800 einstaklingar. Þetta er langmest, nánast allt ferðaþjónustu tengt, annarkort fyrirtæki í ferðaþjónustu eða fyrirtæki sem tengjast henni. Fyrirtækin eru flest á höfuðborgarsvæðinu og Suðurnesjum. Ég held að okkur hafa ekki borist svona margar hópuppsagnir á einum degi áður. Uppsagnir Icelandair eru ekki inn í þessum tölum, en þar missa rúmlega 2000 manns vinnuna um mánaðamótin. Í dag hefur rútufyrirtækið Greyline sagt upp rúmlega 90% starfsmanna eða 107 manns. Auk þess hefur Arctic Adventures sagt upp öllu sínu starfsfólki, yfir 150 manns. Kynnisferðir hafa líka þurft að segja upp 150 sem eru 40% starfsfólks. 30 starfsmönnum var sagt upp hjá fríhöfninni í dag. Þá hefur starfshlutfall hjá rúmlega 100 verið lækkað. Þá hefur Hótel Saga þurft að segja upp öllu sínu starfsfólki eða 60 manns. Ekki fást upplýsingar hvort allar þessar uppsagnir séu inn í tölum Vinnumálastofnunar fyrir daginn í dag. Ríkisstjórnin kynnti meðal annars breytingar á hlutabótaleiðinni svokölluðu í gær. Fyrirtæki geta nú sótt stuðning úr ríkissjóði til að greiða hluta launakostnaðar og uppsagnarfresti. En heldurðu að fólk hafa auðveldara fyrir þessu fyrirtæki að segja upp þessu fólki eftir aðgerðir stjórnvalda í gær? Já, örugglega. Það er náttúrulega fólk á sinn rétt í uppsagnarfresti á greiðslu á fullum launum á meðan og getur líka unnið þann tíma. Unnur býst við fleiri tilkynningum uppsagnir í kvöld og á morgun. Atvinnuleysi í mars mældist 9,2%. Vinnumálastofnun hefur spáð alltaf 17% atvinnuleysi í apríl. Er þetta í takt við ykkar spár eða er þetta svona óvænt? Ég veit að vel, ég held við höfum nú ekki verið búin að spá. Við vorum bara búin að finna fyrir þessum áhyggjum fyrirtækja að þau voru að komin í veruleg vandræði líka að greiða fólki laun í hlutabótaleiðinni. Nýjasta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar vegna koronavirufaraldursins hefur víða verið vel tekið, sérstaklega innan ferðaþjónustunnar, en það ber á óanægju hjá sveitarfélögunum. Er það ekki rétt, Aldís? Jú, það er rétt og núna þegar þessi aðgerðapakki hefur litið dagsins ljós, þá finnst okkur augljóst að það er komið að alvarlegu samtali milli ríkis og sveitarfélaga það hvernig á að mæta þeim gríðarlega kostnaði sem er að falla til á sveitarfélögun og jafnframt hvernig við ætlum að mæta því tekjutapi sem er að verða raunin. Hvaða aðgerðir viljið þið sjá? Ég held að sé alveg ljóst við þurfum að sjá blöndu af ýmsum aðgerðum. Fyrst og síðast krefist við þess nú að ná samtali við ríkissjóð og ríkisstjórnina aðgerðir. Við þurfum að sjá almennar aðgerðir til stuðnings öllum sveitarfélögum. Við þurfum líka að sjá sértækar aðgerðir til stuðnings þeim sveitarfélögum sem eru að verða núna hvað verst úti varðandi atvinnuleysi og tekjufall. Hvaða sveitarfélög eru það? Það eru því miður mjög mörg sveitarfélög. Það er til dæmis á Reykjanesi er grafalvarleg staða uppi. Þar er náttúrulega mjög mikið fjölmenni og mjög mikið atvinnuleysi. En síðan erum við líka að sjá mikið atvinnuleysi verða raungerast eins og Mýrdalshreppi, Skaftárhreppi, Skútustaðarhreppi, Bláskopið og fleiri stöðum. Það sem við erum komin með og farin að sjá atvinnuleysi sem er jafnvel farið að slaga vel yfir 40%. Hvaða viðbrögð vonast þið til að sjá frá ríkisstjórninni?
Ég vonast til þess að ríkisstjórnin horfi til þess hvað ríkisstjórnir annarra Norðurlanda eru að gera og að við náum núna góðu samtali við ríkisstjórnina það hvernig við getum í sameiningu tryggt þá mikilvægu þjónustu sem sveitarfélögin að veita íbúum þessa lands. Kæra þakki fyrir þetta Aldís og í gær þá heyrðum við í formönnum Viðreisnar og Miðflokksins aðgerðir ríkisstjórnarinnar. Nú skulum við heyra frá Samfylkingu, Flokki fólksins og Pírötum. Það sem vantar upp á aðgerðapakkan þar að hugsa fólki í landinu og setja fólki í fyrsta sæti og sérstaklega fátækt fólk sem að verða fyrir gríðarlegu kaupmáttarýrnun með gengisíi. Það ekkert í þágu atvinnulausra og ekkert fyrir sveitafélögin sem gegna mikið af okkar dýrmætustu nærþjónustu. Ný úrræði eru bara svona á skjön við eða algjörlega gegn svona fyrri markmiðum eins og með hlutabótaleiðina sem var hugsuð til þess að varðveita eða vernda störf og svo núna á allt í hennar auðvelda fyrirtækjum að segja fólki upp. Þannig að það er hérna mótsögn sem ég átta mig ekki alveg á. Á sama tíma þá ekkert að gera til þess að hækka atvinnuleysisbætur. Þá finnst mér vanta býsna skýr svör fyrir því af hverju á að verja milljörðum króna af skattfé almennings til hluthafa Icelandair án þess að ríkið eignist eitthvað í þessu þjóðhagslega mikilvæga fyrirtæki og eigi þá möguleika til þess að fá þá fjármunni tilbaka síðar. Það vantar að huga að því að ríkið sé að styrkja fyrirtæki út frá því hvort að þau séu í skattaskjólum eða hvort að það hefur verið einhverja arðgreiðslur eða mögulega var hægt að taka inn þetta umhverfisstefnu og annað. Það vantar að auka öryggi þeirra sem eru að bæða á leigumarkaði og þeirra sem eru með verðtrygglán og ég myndi vilja sjá algjörlega afnema tengingu verðtryggingar við neyslu og íbúðalán. Bogi Nils Bogason, forstjóri Icelandair, er gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi í kvöld. Félagið sagði upp rúmlega 2000 starfsmönnum í gær en það teljast vera stærstu uppsagnir Íslandssögunar. Hann ræður stöðu félagsins við þessar aðstæður fyrir hugað hlutafjárútboð og framhaldið. Hætta á að næstum helmingur vinnandi fólks í heiminum missi vinnuna eða starfshlutfall verði skert vegna koronaveiru faraldursins. Þetta kemur fram í nýrri spá Alþjóða vinnumálastofnunarinnar. Samkvæmt tölum frá Alþjóðabankanum eru 3,4 milljarðar jarðarbúa í launuðum störfum. Af þeim starfa 2 milljarðar í svokölluðu óformlegu hagkerfi. Það eru verktakar, sjálfstætt starfandi og þau sem eru á skammtíma ráðningarsamning eða jafnvel ekki með slíkan samning. That's the 60% of humanity which earns a living in the informal economy. And here I'm afraid the figures are equally dramatic. We estimate that some 1.6 billion informal workers are now strongly, devastatingly impacted in their livelihoods by what is happening. We estimate that the average income of informal economy workers around the world The hit will be 60%. These are people who don't earn a lot of money in the first instance. Alþjóða vinnumálastofnunin kynnti nýja spá sína í dag. Þar á bæ varað við að fátækt blasi við mun stærri hluta mannkyns á næstu misserum vegna yfirvofandi atvinnuleysis. So the most vulnerable desperately need international solidarity assistance simply to survive. This is the issue. Forstjóri Landspítalans segir að óvissa og órói sem fylgir því að nýgerðu kjarasamningu hjúkrunarfræðinga og ríkis hafi verið felldur sé mjög slæmur fyrir spítalann. Hann óttast uppsagnir. Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga felldi kjarasamning sem þeir gerðu við ríkið 10. apríl. Niðurstaða atkvæðagreiðslu var kynnt í dag og var samningurinn felldur með 53% atkvæða. Hjúkrunarfræðingar eru því fjórði hópur heilbrigðisstarfsmanna sem fellir kjarasamning. Félag íslenskra náttúrufræðinga felldi sinn samning við ríki fyrir tæpum hálfum mánuði með 51,2% atkvæða. Ágreiningur er hvort sá samningur hafi raunveri felldur og lítur fjármálaráðuneyti svo á að hann standi. Formaður samninganefndar ríkisins segir að viðræður standi yfir við náttúrufræðingum þetta. Skili þær ekki árangri, leysir félagsdómur úr ágreiningnum. Þá hafa geislafræðingar og lífmyndafræðingar felld sína samninga. Forstjóri Landspítalans segir það áhyggjuefni að hjúkrunarfræðingar hafi nú fellt samning. Já, miklum áhyggjum. Hjúkrunarfræðingar eru eitt helsta hryggjastykkið í starfsemi sjúkrahúsa og heilbrigðisþjónustu almennt. Óttastu uppsagnir? Við óttumst alltaf uppsagnir og því að bæði uppsagnir, verkföll og annar óróleiki á meðal okkar starfsfólks hefur alltaf truflandi áhrif.
Páll segir að felldur samningur hafi markað tímamót. Það er mjög mikil breyting í honum að því að varðar vinnutíma og annars slíkt. Og maður velti fyrir sér hvort að svona, þær fordómalausu aðstöðu sem uppi eru hafi haft áhrif þarna og truflað vegna þess að það eru allir á dekki við það að vinna í að takast á við faraldurinn. En aðalatriði eru auðvitað það að samningsaðilar setji strax niður aftur þess að það verður að finna lausn á. Já, forstjóri Landspítalans hefur miklar áhyggjur á ástandinu og þá liggur nú beinast við að spyrja. Já, hvað gerist núna, Aðalsteinn, ríkissáttasemjari? Já, ég var í sambandi við formenn beggja samninganefnda seinni partinn í dag þegar þessi niðurstaða lá fyrir og við sammæltumst það að hitta strax í fyrramáli klukkan 10 í húsnæði ríkissáttasemjara með 2 metra fjarlægð og spritbúsa og setjast yfir þetta verkefni að greina stöðuna og máta hvernig við getum í sameiningu unnið okkur út úr þessu. Nú töldu hjúkrunarfræðingar þeir skrifandi þennan kjarasamning að þeir kæmust ekki lengra með sína kröfur. Hvernig metur þú stöðuna? Er einhver samningsgrundvöllur fyrir eitthvað annað meira? Þetta er flókið og erfitt verkefni en ég alveg samfarður það að ef við vinnum vel saman og stokkumspilin förum í gegnum stöðunni í heilsinni að þá finnum við nýjar lausnir og ég finn mjög sterk ábyrgð hjá báðum samningsaðilum að vinna þétt saman og leysa úr þessu. Vegna þess að við verðum að minnka óvísunum frekar heldur en að auka hana, það er okkar ábyrgð. Það er von. Það er von og ég samferður að þetta verður góðu fundur á morgun og svo höldum við þétt á spilunum og vinnum hratt og vel. En það er víðar heldur en á Landspítalunum sem kjaradeilur hafa áhrif. Margir grunnskólanemendur óttast það að þeir komist ekki í skólan í næstu viku ef það kemur til verkfallseflingar. Og ungstúlka er svo áhyggjufull yfir ástandinu og hún er búin að leita til umboðsmanns barna. Á hádegi á þriðjudag leggja 274 félagsmenn í Eflingu niður störf. Náist ekki samningar við Samband íslenskra sveitarfélaga fyrir þann tíma. Formaður samninganefndar sveitarfélagan er ekki bjartsýn á að það semjist í bráð svo mikla séu kröfur Eflingar. Verkfallið hefði mikil áhrif á grunnskóla í Kópavogi, Seltjarnarnesi, Mosfellsbæ og Ölfusi. Skólaliðar sem eru í Eflingu sjá þrif, sótthreinsun og gæslu í frímínútum. Einnig raskast starfsemi nokkurra leikskóla. Þá vinnur Eflingafólk við heimaþjónustu. Slakað verður á samkomubanni á mánudag því eftir venjulegt skóla halda verða í skólabyggingum á mánudag og fram að verkfalli á hádegi á þriðjudag. Kársnesskóli er einn þeirra skóla sem verður að fella niður kennslu í skólanum sjálfum komin til verkfalls. Kristín Þórisdóttir hefur sent umboðsmanni barna bréf og lýst áhyggjum sínum að yfirvofandi verkfalli og segir það ekki boðulegt. Og ég varð eiginlega bara pínu pirruð, satt að segja, þannig að ég ákvað bara að setja hana pirring bara í eitt bréf. Mér var eiginlega bara pínu ofboðið á ég alveg hreinskilni út af því að mér fannst bara of mikill ruglingur í skólakerfinu. Það er náttúrulega 2 mánuður bara af fjarnámi er eiginlega ekki alveg nóg mikið menntun fyrir mig allavega hana. Sumir eru náttúrulega búin að fara í skólan einu sinni viku í einhverjar hálftíma en ekki nóg mikið skólahald til að þetta sé kallu menntun, finnst mér. Það þarf að hafa hag barna að leiðaljósi í þessu máli því að mér finnst ekki nóg mikið fjallað hag barna þegar kemur að þessari verkfalli hjá Eflingu. Ég er svo las líka barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og mér finnst ekki vera að fara eftir nokkrum greinum þar. Kristín vitnar í sáttmálan í bréfi sínu og þar kemur fram að börn eiga rétt á grunnmenntun og aðildarríkin ber að koma á skólaskyldu og gera ráðstafanir sem stuðla reglulegri skólasókn. Kristín segir að mörgum jafnöldrum hennar finnist erfitt að vera mikið heima við. Og líka félagsleg einangrun getur verið hættuleg og sumir margir eru búin að fara á bara geðdeild valla vega bara og jafnaldrar mínir bara land allt. Þannig að þetta er náttúrulega graf alvarlegt mál. Umboðsmaður svaraði Kristín hæl og hefur sent bréf bæði á Eflingu og sveitarfélögin og hvetur þau til að semja og afstýra verkfalli. Barnalæknar á Spáni, Ítalíu og í Bretlandi er rannsakan á möguleg tengsl veikinda barna við koronaveiruna. Læknarnir hvetja þó til stillingar á meðan veikindin eru rannsökuð gaumgæfilega. Að minnsta kosti 12 börn hafa þurft að leggjast inn á gjörgæslu deildi í Bretlandi síðustu vikur með samskonar einkenni, magaverk og verki fyrir hjarta. Ástæði þótti til að vekja athygli allra barnalækna í Bretlandi á einkennunum. It's a new disease that we think may be caused by coronavirus and the COVID-19 virus. We're not 100% sure because some of the people who got it hadn't tested positive. So we're doing a lot of research now, but it is something that we're worried about.
Sum barnanna voru fyrir með sama undirliggjandi sjúkdóminn en ekki öll. Svipuð sjúkdómseinkenni hafa komið upp hjá börnum í Ástralíu og Ítalíu. Barnalæknar fylgjast vel með þessum nýju fréttum en hvetja þó til stillingar. It is important not to generate an undue alarm because it does not represent a generalized phenomenon. We are not talking about hundreds or thousands of cases seen all over the country but only single few. Barnalæknar víðar segjast sömuleiðis fylgjast grannt með gangi mála. Si estos casos se presentan en nuestro país, también podemos atenderlos sin ningún problema porque tienen un tratamiento conocido. De momento, lo único que se sabe es que se han asociado en el tiempo con la epidemia de COVID-19, pero no está totalmente aclarado si tiene una relación causal o no. Aðeins tvö ný koronaveiru tilfelli greindust í gær og síðustu sjö daga eru þau samtals 12. Engin sérstakur viðbúnaður verður hjá lögreglu þegar byrja verður að slaka á samkomubanni á mánudaginn. Síðustu viku hafa mest greinst 4 smit á dag. Í dag voru þau 2 á höfuborgarsvæðinu, annað á veirufræðideild og hitt hjá íslenskri erðagreiningu. 500 sýni voru tekin, þar af 400 hjá erðagreiningu. Nú er aðeins 131 með COVID-19. Aðeins 6 COVID-sjúklingar eru á Landspítala, engin á Akureyri og engin er á gjörgæslu eða í öndunarvél. Það eru aðeins 4 dagar þar til tilslakanir taka gildi og margt sem breytist. Grunnskólar og framhaldsskólar fara á fullt. Þeir sem eru í verklegu námi þurfa sumir að vera í skólarum á laugardögum. Og margar úlingadeildir grunnskóla átt eftir að halda ársátíð og það er nú leyfilegt. Það er ekki ætlast til þess að foreldrar séu á þessum samkomum og ekki utan að koma til fullorðnir aðrir en starfsmenn skólanna og að hámarki 50 fullorðnir sem að taka þátt í slíkum samkomum. Ef útskriftir í framhaldsskólum verða eftir 25. maí eða 1. júní, þá er alveg hugsanlegt að þá verði samkomu hámarkið orðið 100 manns, þannig að enn er von. Og eins og Þórólfur hefur boðað 3-4 vikur eftir 4. maí er boðað nýja breytingar á þessu, þannig að það verður kannski spurning hvernig það verður þá. Á morgun er von á tillögum viðbúnað á tjaldstæðum í sumar vegna faraldursins. Reglur tveggja vikna sóttkví útlendinga sem koma hingað renna út 15. maí. Sóttvarnalæknir sendir ráðherra nýjar hugmyndir sínar vel fyrir þann tíma. Ég held að ferðamennskan hér á Íslandi, hún standi ekki á falli núna með því hvort að við opnum eða höfum landamæri lokuð. Það engin ferðamennska í gangi. Verðum við með viðbúnað núna á mánudag eða í næstu viku aukin? Nei, ekkert sérstaklega. Við erum bara búin að setja okkar kerfi í dálítið góðan takt og keyrum hér langa vaktir en við erum ekki með neitt sérstaklega aukin viðbúnað. Norski auðkýfingurinn Tom Hagen var í dag úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald grunaður að hafa orðið eiginkonu sinni að bana haustið 2018. Lögfræðingur hann segir að málatilbúnaður ákæruvaldsins sé byggður á veikum grunni. Tom Hagen tilkynnti lögreglu 31. október 2018 að eiginkona hans Anna Elisabeth væri horfin, en talið var að henni hefði verið rænt. Bréf barst frá myntum mannræningum og hvarfið var ekki tilkynnt opinberlega fyrir 10 vikum síðar. Allan þann tíma beindist rannsóknin að mannræningunum og lögregla hefur viðurkennt að þetta hafi verið mistök og rannsóknin liðið fyrir þau. Að þessum vikum liðnum beindust spjótin að Hagen sjálfum, en frá því fyrir sumar hefur lögregla hlerað símtöl hans og komið hlerunatækjum fyrir á heimilinu með að hans leyfi. Hagen var handtekinn í gær grunaður að hafa þátt í dauða eiginkonu sinnar, en ekkert hefur komið fram sem tengir hann við meint morð. Hann fastholder jo uskyld på at han ikke har vært delaktig i dette. Av de dokumentene du har fått så langt, hva tenker du om politiets bevis? Ja, hva skal jeg si? Jeg må jo være ærlig, og etter min oppfatning så dette et særdeles spinkelt grunnlag for å gå til pågripelse. Hvorfor mener du det? Nei, det kan jeg jo naturligvis ikke si når alt taushetsbelagt, men jeg forventer at tingretten kommer til å løslate. Spinkelt grunnlag, sier du. Det sterke ord. Ja, men det riktig. Hagen var leittur fyrir dómara í morgun og krafa 4 vikna gæsluvarðhald var samþykkt. Þar af verður hann fyrstu 2 vikurnar í einangrun til að koma í veg fyrir að hann ná að ræða við meinta vitorsmenn. Fréttamenn Óskar Ríkisútarsins ræddu við vini Hagens í gær sem voru slegnir yfir tíðundum dagsins. En ísing og begynte að skjelve og það var et stort sjokk. Hadde ikke i min villeste fantasi trodd at det skulle ta den vendinga der. Hvis dette er tilfellet, så er det jo en stor tragedie. Jeg tenker jo på familien hans da. Barnebarn og barn hans. Så enda så håper jeg at dette ikke er tilfellet.
Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og unnusta hans Carrie Simmons tilkynnti í morgun að þeim hefði fæðst drengur. Simmons, sem er 31 árs, er yngsti maki bresks forsætisráðherra í 173 ár. Þegar Johnson tók við embættinu, urðu þau fyrsta ógifta pari sem flytur inn í Downingstræti 10. Þetta hefur verið viðburðarík vika hjá Johnson sem snýri aftur til vinnu á mánudag eftir að hafa jafnað sig af COVID-19. Enda sagði forseti neðri málstofu breska þingsins að árið yrði Johnson og fjölskyldu líklega eftirminnilegt. On behalf of everyone in the House of Commons, may I say congratulations to the Prime Minister and Carrie Simmons on the birth of their son. Such happy news amid such uncertainty. 2020 is certainly a year they will never forget. Both mother and baby are doing well, and I'm sure the whole house will want to join with me in sending congratulations and our very best wishes to them. Við hægvaxandi norðaustanátt og þykknar upp á norður- og austurlandi með dálitlum skúrum eða slydduéljum og kólnandi veðri. Hins vegar verður áfram bjart veður síðra og fallegt vorviður eins og var í dag þó að eitthvað kólni. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum hjá Einari Erni Jónssyni. Guðjón Valur Sigurðsson tilkynnti í morgun að hann hefði lagt handboltaskóna á hilluna. Við ræðum við Guðjón Valur ferilinn, það sem upp úr stendur og hvað framtíðin ber í skauti sér hjá markahæsta landsliðsmanni sögunar. Þannig að ég bara ákvað að láta gott heita og er bara nokkuð sáttur við. Ólafur Stefánsson, fyrrum landsliðsfyrirliði og samherji Guðjóns Vals, segir hann vera leikmann sem allir vilja hafa með sér í liði og eitt besta leikmann sögunar. Einn af þessum hornamönnum sem að gat twist kom með einhvern x-faktor þegar allir hinir voru komnir í strand. Og hérna hann bara dásendar teamplayer sko. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Vinnumálastofnun bárist í dag tilkynningar uppsagnir á 800 starfsmanna í 15 hópuppsögnum, fleiri en á nokkrum einum degi fyrr. Alþjóða vinnumálastofnun telur að nærri helmingur vinnandi fólks í heiminum eigi á hætt að missa vinnuna að fullu eða hluta vegna koronaveiru faraldursins. Forstjóri Landspítalans hefur miklar áhyggjur af því að hjúkrunarfræðingar hafa fellt nýgerðan kjarasamning. Hann óttast uppsagnir og hvetur samninganefndir ríkis og hjúkrunarfræðingar til að semja. Stúlka í Kársnesskóla segir það graf alvarlegt ef fella þar niður kennslu í næstu viku vegna verkfalls Eflingar. Hún hefur kvartað til umboðsmanns barna. Hún hefur lítið geta mætt í skólan í tæpa 2 mánuði vegna verkfalla og veiru. Guðjón Valur Sigurðsson, landsliðsfyrirliði handbolta, markahæsti landsliðsmaður sögunar, tilkynnti í morgun að hann væri hættur í handbolta. Hann skilur sáttur við langan feril. Við verðum hér aftur með frétti klukkan 10 og á sama tíma flytur Þórdís Arnljótsdóttir útvarpsfrétti. Þeir sem geta ekki beðið eftir fréttatímum í ljósvakanum geta lesið nýjar fréttir á vefnum allan sólarhringinn. Sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmenntaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín góða gesti. Úr ljóðabókinni er umfjöllun ljóð frá ýmsum tímum. Munda er íslensk stuttmynd prest á 70-aldri sem er skyndilega gert að hætta störfum og finnur kjark til að horfast í augu við sjálfa sig. Eftirlýst eru ástralskir spennuþættir 2 konur sem verða vitni að morði þar sem þær bíða eftir strætisvagni seint kvöld. Undir og Taturs er